Бур рыт, бур рыт, дона челядь. Ме зэв рад, мый ті пуксинныд телевизоръяс дінӧ и видзӧданныд «Ӧшка-мӧшка» передача. Зэв бур. Молодечьяс. Ми талун тіянлы дасьтім козин. А тӧданныд, кутшӧм козиныс? Мойдкыв. Да, мойдкыв. А ті тӧданныд, челядь, кор мойдкывйыс чужис? Дерт жӧ, буракӧ, он тӧдӧй. А гашкӧ, кодкӧ и тӧдӧ. Мойдкывъяс чужисны сэки, кор йӧзыс эз на кужны весиг гижны. Да, сэки чужис мойдыс. И сійӧ велӧдіс йӧзӧс бура овны, вежавидзӧн асьсӧ кутны, медым ставыс вӧлі бур. И быд мойдкывйын эм аслас сям, аслас дум и аслас мӧвп, коді велӧдӧ миянӧс овны бура, мича и радейтны вӧр-васӧ, йӧзсӧ, став пемӧссӧ, коді миянкӧд олӧ. Вот и талун ми тіянкӧд аддзысьлам мойдкывйӧн. А шусьӧ сійӧ «Машук да ош». Ті первой видзӧданныд тайӧ мойдкывсӧ, а сэсся ми тіянкӧд мойдкыв бӧрас бара аддзысьлам. И ме тіянлы сета гортса удж. Гортса уджыс лоӧ сьӧкыд, но ме тӧда, ті справитчанныд. И сідз, экс-пекс, турля, пур. Ми видзӧдам мойд «Машук да ош». Э, э, старука, старука, шыдтӧр эськӧ пуин, тшака шыд. Тшака шыд ог вермы. Мыйла? Тшакыс абу да. Абу. Дивӧ тай. Вӧрыс орччӧн, а тшакным абу. Вӧлі да сёйин нин, ставсӧ сёйим. Но, сэтшӧма кӧсйи тшака шыдӧн номсасьны. Эн шогсьы, рыт кежлас пуа. Збыль? Збыль, збыль. Машук ветлас вӧрӧ, ӧктас. Котӧрта, дедуш, зэв уна тшак вая, да сэтшӧм чӧскыдӧс. Аддзысьлытӧдз, дедуш. Виччысьлы, тэ, Машук, тэ, Машук, ылӧ эн мун, эн сёрмӧдчы, дырсӧ эн ветлы. Лок пемыдтӧдзыс, а? Локта, бабуш, локта. Виччысьлы, тэныд шуӧны. Да видзӧд, ылӧ эн мун вӧрас. Ог, дедуш, ог. Да тшакыс матысьыс оз сюр. Но ме котӧрта, а то нывкаяс мунасны. Во, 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 нывкаясыдкӧд и ветлы. Ӧтнадыдкӧд быдторйыс вермас лоны. Вӧрад ӧд и кӧин, и ош. Ой, нывкаяскӧд тшӧтш, дедуш. Но ме муні. Ой, лэбзис Машукыд, лэбзис. А мый налы, челядь. И со тадзи муніс Машук вӧрӧ тшак ӧктыны. И кымын пыдӧджык пырис вӧрас, сымын унджык тшакыс вӧлі. Машук медводз нывкаяскӧд вӧлі, а сэсся пыр ылӧджык насянь муніс, чайтіс: ӧкта унджык тшаксӧ, сэки и котӧрта на дінӧ, сэки и видзӧдлам, кодлӧн унджык. Ой, кутшӧм бур тшакӧн сюрис! Со и гӧрд гоб, а со еджыд, а со бара. О, кутшӧм уна тшакыс! Ой, ой, со бара гӧрд гоб. А, менӧ он пӧръяв. Тэ гутвиан тшак, мудер. Гӧрд шляпа пасьталӧмыд и чайтан, ме тэнӧ босьта. Ог. Ау! Ау! Ау, ау! Ой, ой, мыйта тшакыс! Со бара сэні еджыд гоб. Ой, да абу ӧти, ой, со мыйта сэні. Со тадзи козсянь коз, тшаксянь тшак дінӧ Машук эз и казяв, кыдзи шондіыс пуксис. Сэки эськӧ и уськӧдіс тӧд вылӧ, мый гортас колӧ мунны дедуш да бабуш ордас. Да сёр ылаліс Машукыд вӧрас. Ау! Ау! Горзіс, горзіс Машук, бӧрдіс, бӧрдіс, да мый вӧчан? Кӧсйис Машук водзӧ мунны, туйсӧ корсьны. Да аддзӧ, сулалӧ сы водзын керка. Ой, керка, вот шудыд. Ой, видзӧдла ӧшиняс. Пемыд. Таркӧдчышта. Некод абу. Абу кӧ игана, пыравла да виччысьла кӧзяинсӧ. Ог жӧ кут вӧрас узьны. Пырис Машук керкаас, пуксис лабич вылас да пыр жӧ унмовсис чӧскыд-чӧскыд унмӧн. Зэв ёна мудзис да. А тӧданныд, кодлӧн тайӧ керкаыс вӧлі? Ошлӧн. Зэв идӧра ошкыд вӧлӧма да и вежӧра. Гижны-лыддьысьны-тӧ оз куж, а юрыс пельпом вылас вӧлі, кыдзи пемдӧдас, босьтас гез да и мунас вӧрӧ кос увъясла, сідзи и талун чукӧртіс увъястӧ и бӧр гортас локтӧ. Мый тайӧ? Морт дук кылӧ. Али меным кажитчӧ? А со и кок туйяс менам керка дінӧ нуӧны. Сідзи и эм. Но, дона гӧсть, ловъяӧн ме дінысь он мун. Ме тэнӧ кӧть ог сёй, но ордлыястӧ лыддя. Скӧрмис ошкыд, ок и скӧрмис. А Машук узьӧ да узьӧ, и оз чайт весиг, кутшӧм пӧгибӧ воис. И вӧтассьӧ сылы, мый бабушыслы да дедушлы уна тшак вайис, и найӧ зэв радӧсь. Бур вӧтыд, а збыль вылас дзик мӧд ног лои. Видзӧдла, кутшӧм татшӧм сэтшӧм гӧсть. А нывка? Да кутшӧм шан, да кутшӧм муса. А, ок, Енмыс меным кӧзяйкаӧс ыстіс. нылукӧс и паськӧмӧс дӧмны, и керкаӧс весавны, и пусьыны. Ой, ой. Тэ нӧ мый? Ош! Ош, Миш, вӧрса кӧзяин. Ой, пола! Тэ менӧ сёян? О-о-о, ме тэнӧ ог сёй. Ме тадзисӧ некор ог вӧч. Эн бӧрд, эн бӧрд. Ой, пола, тэ менӧ сёян? Ну и лывтан сёян, сёян. Ме весиг гутӧс ог вӧрзьӧ да тэнӧ и сёрни абу. Ой. А тэ тшыг кӧнкӧ пуксьы пызан саяс, сёйышт. Ой. Мый тэнад? Ой, аттьӧ. А мый тэнад сэні? Бабушлы да дедушлы тшак. Кодлы? Бабушлы да дедушлы. А тэ менӧ нуӧдан на дінӧ? О-о-о, нӧшта мый? Гортӧ, бабуш да дедуш дінӧ. Гортӧ? Эн мӧвпав весиг. Вӧлі кӧ эськӧ тэнад дедушыд кыдзи ме ӧтнас, а бабушкаыд сылы и сідзи гажа. Но, ош Миш. Ог, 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 шуи ог и ставыс. Кутан ме ордын овны. Менам быдторйысӧ ми мам, и вотӧс, и ӧрехъяс. Мый нӧшта тэныд оз тырмы? Бабуш да дедуш. Ме тэныд бабуш, ме тэныд дедуш, и помалам. Ворсьыны, дӧмсьыны кужан? Кужа, ош Миш, кужа. О, но и бур. А пирӧгъяс пӧжалан? И пирӧгъяс пӧжала. Эй, тэ мый бӧрдан? Но. Гортӧ кӧсъя. Но и, но и, бӧрд. Бӧрдан, бӧрдан да дугдан. Ми тэкӧд вотӧс мунам чукӧртны. И оз, и чӧд. Ме тэныд сэтшӧм вотӧсӧнъяс петкӧдла. Унаӧс? О, дерт. А рытъяснас ме тэныд мойдъяс мойда. Ох, мыйта ме найӧс тӧда. Со кутшӧм книга. Эськӧ лӧсьӧді, кужи кӧ гижны. А тэ он куж гижны ни лыддьысьны? О, нет, ог. Но, тайӧ абу бур. Яндзим. Татшӧм ыджыд, а лыддьысьны ни гижны он куж. Ош Миш, а кӧсъян, ме тэнӧ велӧда? О, гижны? О, дерт, кӧсъя. Сӧмын тетрадь колӧ, либӧ сьӧд дӧска. А эм пач-пӧдан, сьӧд, туяс? Туяс, туяс, а гижны мыйӧн? А ньӧрторйӧн гыжйыштін и дась. Гиж, гиж, Мишук. Тайӧ ме, Миша. М, И, Ш, У, К. И артмис Мишук, Микайлӧ инӧ. А тайӧ да. Мишук. А ӧні и пыдди гижа а, а, луӧ ми, а, ш, у, к. Машук, а тайӧ ме. Тэ? Вот тайӧ да. Вӧлі Мишук, лои Машук. Сӧмын гижӧдыс ни тэ кодь абу, ни ме кодь абу. Да тайӧ жӧ шыпасъяс, Мишук. Шыпасъяс, шыпасъяс. А меным колӧ увъясла котӧртны, Машук, а тэ ӧжась, сӧмын эн пышйы бабуш да дедуш дінад. Ме пыр жӧ кута, сэки омӧльлӧ, а кор скӧрмы. Ой-ой-ой-ой, колӧ. Эн пов, кывзысян кӧ, ог вӧрзьӧд. Ставсӧ тӧдчӧда. Ме вӧрса кӧзяин, мый тэд кажитчас, тэнад лоӧ. А Машукыд миян зэв сюсь вӧлі. Гӧгӧрвоис, мый ошкыд прӧста сідзи оз лэдз гортад, со и мӧвпыштіс сійӧ вӧчны тадзи. Пӧжала ме пирӧгсӧ унджыкӧс да кора ош Мишӧс нуны бабушлы да дедушлы месянь козин. А ачым дзебся пестерас да пирӧгъясӧн вӧлітіыс вевттьыся. Ошкыд оз и казяв. Лӧсьыда мӧвпыштіс Машук. А кыдзи инӧ? Ошкӧд вынӧн он вермась. Сідзкӧ, юрӧн колӧ босьтны. О, на, босьт да ломты пачсӧ, пӧжав пирӧгъяссӧ, а ме вӧрӧ ветла. Мишук, виччысьлы, Мишук. Кӧсъя тэнӧ корны. Кужӧм корӧм, дона нылукай. Ставсӧ вӧча, мый коран. Сӧмын гортад эн вӧзйысь. Ой, мый тэ, Мишук! Ме кӧсъя, медым тэ нуин менсьым пӧжасьӧмӧс бабушлы да дедушлы гӧснеч пыдди. Мед радласны. А мый, зэв буртор мӧвпыштін, Машук. Пӧжав пирӧгъяссӧ унаӧс, унаӧс, тэчам найӧс чуманӧ, а ме нуа гортад. А ӧні вӧрӧ ветла, шондіыс вылын на удита. А кодар керкаыс тіян? А, сикт помас медводдзаыс. Ме пӧжала пирӧгъяссӧ да сэсся ветла вӧрӧ озла. О, но и бур. Пестерсӧ татчӧ керкаӧ коль. Коля, Мишук, коля. Сӧмын туястӧ пирӧгъяссӧ эн сёй. Ме тӧда, тэ радейтан чӧскыдсӧ. Туйыс кузь, и збыль пестерад лапаӧ пырас. Оз позь, Мишук. А тӧдан, мый ме вӧча? А мый, мусаник? Ме кая медся джуджыд пу йылӧ, кысянь ставыс тӧдалӧ, кыдзи сӧмын аддза, мый тэ кӧсъян сёйны, пыр жӧ горӧда: эн сёй пирӧгъяссӧ. Но и мудер жӧ тэ менам, Машук. Ме нӧ вӧрӧ ветла, пӧжась. Аддзысьлытӧдз, Мишук, бабушлы да дедушлы копыртчыв. Кӧжаліс Машук пирӧгъястӧ унаӧс-унаӧс, а сэсся босьтіс пестер, пырис сэтчӧ, пуксис, а выліас пирӧгъяссӧ тэчис. Вевттис асьсӧ и виччысьӧ Мишукӧс. А Мишук быттьӧ тані и вӧлӧма. Пырис да горзӧ: Машук! А? А Машук чӧв. Сідзкӧ, муніс Машук вӧрӧ озла, чайтӧ Мишук. Сӧвтіс пельпом вылас пестерсӧ да и мӧдӧдчис туйӧ. Кӧжаліс Машук, зілис. Сӧмын эз меным. Но нинӧм, и меным пӧжалас. Тайӧс нуа, а сэсся шуа Машуклы: пӧжав меным ма да озъя пирӧг. О, класс чӧскыд! Муніс ош. Мунӧ, мунӧ, мунӧ козъяс кості, мунӧ кыдзъяс кості, мунӧ, мунӧ. А сэсся и коркӧ мудзис Мишукыд. Мудзи. Да и кынӧмӧй шоммис. Ой, чӧскыдок. Гашкӧ, сёйны ӧти пирӧг. А пукся мӧр вылӧ да сёя пирӧгсӧ. Машуклӧн дзоньвидзалун вӧсна. Эн пуксьы мӧр вылӧ, ме ставсӧ аддза, эн сёй пирӧгсӧ. О, дивӧ тай. О, Машуклӧн гӧлӧсыс. О, кӧні нӧ сійӧ? О, ме чайті, сійӧ прӧста шуис, мый пу вылӧ кайӧ. А сійӧ збыль вӧлӧм. Но мый, ковмас мунны. А тайӧ пу саяс кӧ дзебся, да Машук менӧ оз казяв. Пукся мӧр вылӧ да сёя пирӧгсӧ. Ой, кынӧмӧй шоммис. Аддза, аддза. Эн пуксьы мӧр вылӧ, эн сёй пирӧгсӧ. Но и Машук, но и мудер. Ставсӧ аддзӧ. Быть ковмас сиктӧдз мунны. Бур туй, Мишук, вежавидзысь ош. Мӧд кӧ вӧлі, важӧн нин сёйис гусьӧн пирӧгсӧ дзоньвидзалун вӧсна. А Машуклы кыдзи кӧсйысис, сідзи и вӧчис. Радейтӧ Машукӧс. Сы вӧсна и нуис пестерсӧ сиктӧ, Машуклӧн бабуш да дедуш ордӧ. Став вӧрсӧ гӧгӧрті, быдлаысь корси, горзі да горзі. Эз шуась Машукным. Шогда и сӧмын. Ой, вошис Машукным, вошис. Ӧд нӧ ми колим Машуктӧ. Ой, Машук, шонді банӧй менам. Радейтан, Аннушка. Да эн бӧрд, старука. Эн косяв менсьым сьӧлӧмӧс. Видза оланныд. Ті Машуклӧн бабушыс да дедушыс? Ми Ми Машуклӧн бабуш да дедуш. Ме тіянлы Машуксянь, а юӧр вайи. Ой, висьтав регыдджык, ош мишлы мыйлаи. Ловъя тіян Машук, и дзоньвидза, и тіянлы сиӧ. Ну, водзӧ, водзӧ, Мишук, висьтав водзӧ. А мый висьтавнысӧ? Ола вӧрын, быдторйыс сылӧн эм, тіянлы пирӧг мӧдӧді со. Тіянлы козин Машуксянь. Ой, ой, кӧні нӧ Машук? Ой, миян дона Машук, кӧні Мишук сійӧ, кӧні? Ог висьтав, кӧть мыйта бӧрдӧй. Висьтав, ош. Висьтав, ош, кӧні Машук. Ӧд сійӧ миян внучка, сё шайт. Висьтав. Ог висьтав, и ставыс. Вӧрын олӧ, а быттьӧ царица. Дзоньнас вӧрыс сылӧн. Босьтӧй пирӧгъяссӧ, меным пестерыс колӧ, бӧр нуа. Ой, ловъя. Ловъя, Машук, ловъя, абу ловъя. Висьтав, Мишук, ловъя миян Машукнымӧс да. Ловъя, ловъя, со ме тіян Машук. Машук, внучка, ой, внучка. Тайӧ, да. Пӧвъявис менӧ Машук. Ну и йӧз жӧ тэ, ош. Миш. И збыль йӧй эз вермы гӧгӧрвоны, мый гортӧ нинӧмӧн он веж, ни маӧн, ни преникӧн, ни гажӧн. Гӧсьтъясын бур, а гортад нӧшта на бур. Сідзкӧ, быд бурсӧ тіянлы. Виччысьлы, Мишук, эн мун. Бабуш, дедуш, тайӧ ош Миш. Аттьӧ сылы. Некӧ ош менӧ кӧинъяс сёйисны. Ме воши, а сійӧ менӧ ас гортас босьтіс. И маӧн гӧститӧдіс, и ӧрехъясӧн. Аттьӧ тэныд, Микайлӧ. А пирӧгъяссӧ ме и тэныд пӧжалі. Мишук, сёй тшӧтш. Эн дӧзмы, Микайлӧ, видлы. Аттьӧ, Ина. О, тайӧ маӧн. Сёй, Мишук, сёй, и эн лӧгась, мый ме тадзи вӧчи. О, ог лӧгась. Ме ачым мыжаыс. О, ок и шань жӧ тіян Машукны. Волы миянӧ, Микайлӧ, волы. Кыдзи праздник, сідзи вола. Видза колян, Микайлӧ Потапыч. Волыв, Мишук, волыв, Мишук дядь, велӧдчыны кутам. Бабуш, ме сэтшӧма гажтӧмси. Со и мойдлы пом, и Машук шуда, и ош ставсӧ гӧгӧрвоис, и баб-дедлы нимкодь. Со и мойдлы пом. А коді кывзіс, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы. Кажитчис-ӧ мойдыс тіянлы? Гижӧй миянлы. И серпасалӧй «Ӧшкамӧшка» передача «Машук да ош» мойд серти. Верманныд краскаясӧн альбом лист бок вылӧ серпасавны, а верманныд фломастерӧн. Кыдзи коді кужӧ. И гижӧй, кутшӧм герой тайӧ вот мойдкывнас тіянлы медся ёна кажитчис. А ми матысмысь передачаясын пуктам мойдкывъяс и роч, и коми, и мукӧд финн-угор кывъя йӧзлӧн мойдъяс. Выльысь аддзысьлытӧдз, дона челядь.